Janvier, sommeil coupé sur le côté, un quart de la nuit de Nivos. Organes, au repos, on pourrait comme dans l'eau les oublier. De lentes lueurs s'élèvent vers le centre, encore clos. Février. Les chenilles font gicler les cailloux du désert vers les téléobjectifs. C'est la guerre qui pénètre en nos crânes de betteraves cuites. Silence des dîneurs au banquet diplomatique. Un chien fou recule en grondant dans sa gueule un coin de la nappe. Mars. Revisitons quelques heures cette terre interrompue de vert et bleu drapé. Lourdeau ludion, je remonte de la marée mécréante à la toison des falaises. Aux mots que d'autres piquent en l'air, on distrait son silence. Avril. De proche en proche, la vie fait ricocher nos projets sur l'arbre loi. L'économie bouchère charge les langues. Horizon rongé, dressé pour les missiles. Cailloux demain et cailloux espoir, dans le flot glacé des mots en fuite. Mais un jour, on découvre un grand vide sous des bulbes pourris. Quoi donc? Un mulot ravageur dans cette ville de papier? Tandis que je n'écris pas, le temps se renverse sur des femmes qui partent sans mot dire au long d'anciens commerces. Juin. Quelques pages d'avance sur un livre de passage. Regarde le chevalier coquelicot lancer un défi à l'orage. Au le corps des feuillages appelle sous les cerises. Mon enfant, ne m'abandonne ce chemin qui se tait. La marge engloutit le manque. Tant d'impuissance offerte aux nuages. D'anecdote en anecdote, le voici en compagnie de Docte Zahn, et la fin du banquet le retrouve juché minuscule entre d'énormes pommes vertes sur un compotier de porcelaine dont il ne peut sauter sans se rompre un membre, au moins. J'ai dû perdre du temps, songe-t-il. En effet, dans le parc, au sans regard, le vent rebrousse les intelligences et le rouge frémit avant la petite mort. Voilà.